Me mo nepli kapav atann parski mo kouraz inn fini. Sa zanfan la si pe soufer. Mo fami laba si pe soufer. Nou nepli kone ki pou fer exakteman. Nou pe atann gerizon mo zanfan, pe atann gerizon mo tifi. Toulezour mo plore, lanwit lezour. Mo pe atann kan mo tifi fer so tretman. Depi 3 mwa mo la, mo vini fer sa, pa pe fer mem, pa pe fer mem. Sak kout ena enn tes pou fer, sak kout ena enn isi pou fer. Mo nepli kone ki pou fer momem. Kouma, parski mo zanfan bizin enn dimoun fer enn doner, se transplant la. Pou, Bon, bonjour tout le monde. Ofet, mo prezant momem, mwa Lovna, frer Jazvir Ragoo. Bon, mo ena mo nies ki bien malad, li ena enn severe aplastic anemia. Alor, nou pe bizin 1.7 milion pou so tretman. Alor, be, mo belser ziska laba, ziska 3 mwa, gouvernman inn donn 800 000 roupi, me li pa sifi. Me kotasion seki minister inn donn nou, dir nou kouma 800 000 roupi, yo pe oke, bann zanfan pou fer so tretman, apre li pou retourne. Me malerezman, bizin fer enn bone marrow transplant, ki vedir bizin pran enn lamwel avek enn dimoun, enn doner. Me laba, dokter ti dir nou kouma li pou rod enn doner. Pandan 3 mwa, zanfan inn ale, ti sipozeman fini gagn enn doner. Me mo pa kone, e ziska ler nou pa kone kifer dokter pe ris nou avek sa 3 mwa la, ki 3 mwa penitans ki mo belser avek sa zanfan la pe pase. Li bien dir. E dokter inn insiste pou mwa dir pou nou bizin enn doner ki vini toutswit. Me malerezman, kan nou fini fer tou bann papie, tousala, dokter dir kouma li gagn enn doner, me doner la, li'nn refize pou al fer. Li ti insiste pou so papa avek mwa pou al fer doner. Nou dakor pou ale. Me aster, kan nou gagn kontak avek dokter, mo belser koz ek dokter, dokter dir li kouma non, be, pa bizin les mo frer vini, be, ziska ler nou pankor kone kifer dokter pe ris sa. Li paret louch ki komkwa sa 800 000 la dan mwins ki enn mwa edmi inn fini. E nou gagn deziem kotasion ki nou bizin ramas 1.7 milion. Kouma tou dimoun dir nou, wi, gouvernman inn ed nou. Wi, mo bien kontan gouvernman inn ed nou dan 800 000 roupi, dan ti 500 000, li vinn 800 000 roupi. Me malerezman, ena dimoun pa kone ki soufrans nou ete. E nou pe oblize ramas sa 1.7 milion la, pou ki sa zanfan la bien retourne. Korek, parski lamem la, nou dan enn leta kritik, kot mo mama inn fer enn kriz asmatik, e zanfan, li laba, li pa pe gagn so tretman ki bizin. Sak fwa kan nou ale, nou al minister, minister dir nou koumsa, wi, be, zot pa gagn okenn update, parski li gagn plis ki 200 pasian. Li pena okenn update ar nou, li pa kapav update nou dan tou bann zafer. Lerla, aparaman, mo ti al zwenn enn kontak de lot kote, li dir nou, wi, be, sa, ena enn tigit larzan ki'nn reste, ki nou bizin azoute pou vinn sa 1.7 milion la. Me mo pa kone ziska ler kifer dokter pe ris mo belser pou fer li, pe fer bann zafer konnri, ki zanfan la kapav gagn infeksion, kot bizin avoid tou sa bann infeksion seki bizin gagne la. Nou, nou pa laba, nou pa pe trouve, mo belser li laba. Wi, li pe bizin get zanfan. Enn, li pe bizin get zanfan, li pe bizin al chase bann la pou donn zot bil, li bizin chase bann la enn zourne pou gagn boutey delo, pran depi gramatin pou al depi 5 er tanto pou gagn boutey delo, ou kone ki enn mama pa kapav sorti pou li aste enn zafer pou so zanfan. Me li inpe tired. Plis tor la, nou fer li al pran enn guest house pou li reste. E guest house la, si li pa pou donn nou kado, li pa dan fre minister ki koumande, nou, nou bizin avoy so larzan, nou bizin aste zanfan so dile, nou bizin aste kous, nou bizin pey so tretman. Mo belser dir ou li pa manze. Kouma isi, minister dir nou kouma nou sez, nou letan 90 a 100 zour. Nou donn mo belser kouraz, pran zanfan ale pou li bien li retourne. Me inn ariv a se zour, nou pa gagn ni zour. Nou pa gagn ni zour ki vreman, ki nou bizin fer, ki bann step ahead ki nou bizin fer. Nou parfwa, kan nou telefonn dokter, dokter la pa rod koz ar nou. Parfwa kan larzan pa ti ankor verse, mo belser plore, plore an larm, plore an larm disan, bizin dir ek sa zanfan la. Parski bann la ti esi dir li avoy kas. Bon, komansman, li ti pe gagn bann ti rouzer lor so lapo. Me nou ti panse, kouma dir mo frer, mo belser, ti panse kouma dir ti pe gagn bann kogne, sipa tonbe. Lerla, inn pas de trwa zour, mo frer dir koumsa nou pe gagn sa dan so lazam. Lerla nou dir, be oke. Amenn li kot enn pediat. Kan amenn li kot enn pediat, sa enn fwa la, pediat dir koumsa, wi, be, pou dir ti fer tes disan. Fer tes disan, fer tou, fer tes disan ki'nn avoy pou avoy Lafrans, tousala, pou tcheke. Me kan inn gagn tes, bann la dir nou koumsa bizin avoy toutswit lopital. Nou pran zanfan, nou amenn toutswit lopital. Lerla, nou koumans gagn tretman, gagn infizion, koumans gagn infizion pou disan, tousala. Be zot dir nou koumsa, apre enn mwa, savedir, ziska le 4 avril, li koumanse. Le 22 me, ziska le 22 me, ti pe gagn transfizion lopital Candos. So dokter tretan, me kan mo'nn re al get dokter koumsa, malerezman, li pe pa donn tou, parski isi, Ria pa so dokter tretan, so dokter tretan ki an Lenn, ki dan Manipal Hospital. Me a sak fwa kan nou telefonn dokter, nou dir li, be, dir nou bann step ahead ki nou bizin fer. Me li pena enn repons. Nou'nn al partou, partou kot nou'nn al demann ed, ena dimoun dir nou, wi, gouvernman donn nou 800 000 roupi, me malerezman, deziem kotasion, seki nou'nn gagn, deziem kotasion, dir nou koumsa, nou bizin 1,7 milion. Savedir 28 USD plis 10 000 USD pou doner. Li fer ou 1,7. Li fer ou 1,7, e mo pe demann lapopilasion si li kapav ed nou, tir nou dan sa problem la, plis tir nou, mo frer dan sa problem la, ki nou kapav soulaz sa zanfan la so lavi. Parski se enn zanfan, li pa konpran nanye, li pa konn nanye. Nou isi, nou dir koumsa nou pou step ahead, pa kone si Bondie beni, ki nou ena enn lopital ki spesifik isi pou Moris, ki nou Morisien, nou pa bizin al pas kouma enn lisien dan Lenn, bizin dir koumsa mem, parski li enn penitans sa. Pou ki 3 mwa, ou kit ou papa, ou kit tou lafami, ou ale ou tousel, mama ek zanfan al tousel, isi papa pe bizin ramas kas, fami pe bizin ramas kas, me nou bizin pran ditan pou gagn sa kas la. Avan nou koumans ramas kas, nou dir koumsa, mo frer pou al pran loan, mo misie pou al pran loan, nou, nou pou pran loan, nou pou konkerir. Me sete pa le ka. Nou oblize pas laket pou gagn sa kas la. Parski labank mem pa'nn aksepte pou donn nou otan larzan.